Uria wari MCA wa municipality Elias Murega nariritie watho umweru uria urikitie gwikirwa kirore ni Rais William Ruto umunthi wa kigina gia kaunti kwongerwa. Ariuga riu mubangire wa mbeca nubatirie kuraithirwa kairi nikenda wiganana na kigina giki na mbeca iria thirikari cia kaunti ciucanagia. Muthuri Muriuki ena nteto ino nkuruki. Elias Murega, uria wari MCA wa municipality wa Gatene, na ina ciumiritie na kwithwa agicokire mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto nkatho nontu bwa kurekeria mbeca iria ikirite kirore, iria igetagia kaunti mwanya mwanya, iri njira imwe kung'anania kaunti iji. Ara ni Murega gwitene na kaunti ya Meru, no mwanka supplementary budget ithwe ikiretwa ki mbunge iji, ndikenda mbeca iji icionorwa igatumika amwe na mbeca cia marandu. Ikirikanwa ntuku inthiru, ngavana naugite atika supplementary budget nontu MCA batimukurukiria. Kwi act iria bill ya county additional fund iria umbite gusign to an act, ingwitikia narua kana igoro, na inya kiri act iria ni ikwongera mbeca na aja county, na inkwona maybe twina allowed, I think, 20 million iria tumbite kwongerwa. Iria ika necessitate tumba kugita supplementary budget kenda mbeca iria ciumba utumirika, nontu ta irari o kiri planning ya 2022, 2023. Kwou inevitable kana uti ukumbigikia twithirwe tutina supplementary iria yumba kwithirwa ikitaga mbeca iria additional, either grant kana loan iria tumbite kwona i shareable amount kiri counties cietu. At the same time also kukita for pending bills. Kwou inkuromba in whichever way, i lazima supplementary iria initiatawa from the executive yumbe kwithirwa igikua kana aria county assembly ikenda witi na mbere bwa county yetu bumba kwithirwa bwi effective na efficiency ikiri management ya mbeca cia mwingi. Amwe na bubu, kirore mutongoria mugongo narua, Kimanthi Njagi Nyomba, augite untu buu na kubwamukira na wega mono, nontu antu babaingi bakethwa bakigunika ni nyomba nkuruki uria bethwa bakiria mbeca mitaene. Ethira kwi thina iria nene hustlers bomba kuria, tiga bia kuria, i mantu ja kuria rent. Na ugategera plan iria president enayo ki mantu jegie housing, i plan ibatiri kuungwa mkono sana. Nontu inya ni ngategera rent iria mpumbite kuria kana tukuririte mitaene na muciari, i mbeca thaa ii mbithirwa ndi na nyomba ekwa personal. Na ngategera future, na babaingi Kenyans bakomba kwithirwa be mupangone juria ikenda berea rent, bakimenya miaka mbugo 20 kana 30 nyomba iria bakethirwa bakiona, then that's a progressive idea tubatiri kumi back. Na ikio nkuromba, inya kethira ni aciari na bangi no ba have a plan iria ba contribute ikenda ana bao bekinya kuthiria university kana bekura, bethirwa at least bena ownership e nyomba. Na nandi wendi bwawe ni antu bonthe bethwe bakiamukira mubango jwa thirikari jwa kwanda miti na gukiria iewa maturene. Kou inku support itagaria ria president ria kuamurisha machibu bombe kwithirwa bena baraza cia kuhanda miti 3000, na inya baatu turi atongeria, we support that. Ikenda future twithirwa twina climate injega na tumba kwona into biria bikomba kugita furniture na into bibingi biria bikwendekia miti. Number two, inya ningu support ndi umwe uria usupporta michetho na talent kiri mantu jegie football, kwithirwa twina Hustlers Football Tournament iria ikambiria grassroot. Ikenda thaa ii twithirwa titwe tukwona Morocco, tukwona Argentina, tukwona timu ingi na aria Qatar kiri World Cup, twithirwa inya batwi in future itutwite gu celebrate team cietu, kana team yetu ya Kenya, Harambee Stars na aria World Cup. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.